Tanyoe gasien, hanjeuet beungéh keu ureuëng kaya, kareuna nyampang-nyampang tapeureulée keu ureuëng kaya. Tanyoe asai ka kaya gob ka susah, peudahai beuseunang. Ngon wab na cara teuh kaya, alhamdulillah péng ka na, tanyoe seutidak jih ét bak geutanyoe hana geulakée mutang. Ét bak tanyoe lé phon lé cara nyan hai lakée mutang. Tanyoe na pat tamutang. Nyan inan iduek seunang. Maka ilôn ku Haji, lam udeb sabe-sabe ku meulakée meudoa beukaya ku. Nyoe. Bék neupike hanjeuet kaya lam agama. Ilôn ku lakée doa, "Ya Allah, ya Rabbi," meunoe batée troh kuphon bang kukalon rumoh Abang Don ideh bak pintoe ku meudoa. "Ya Allah, lagak that rumoh Abang Don nyang meukilat-kilat nyan, peue meuh mata aku." Idroe ku bak jaroe aneuk miet hana meuh, kujak Abang Don na meuh, padahai cét-cét meuh, pane kuteupeue ilôn. Kukalon lé lampu, ya Allah, lampu nyan hántom kungieng, lampu droe ku rumoh siuroe lhée macam maté lampu. Lagak that kutamong dalam, alah hana kutupat meuduek pineue. Lam até bak pintoe ku meudoa, "Ya Allah, beu-ék kupeugöt rumoh bu leubeh raya dari rumoh Abang Don." Amin kheun sigoe hai. Pakon seunang cara, nyoe pakon. Nyoe seb seunang cara tanyoe kaya. Ban mulod, ka tapeugöt mulod lagée nyoe sidroe teuh. Ka musém haji, ka takeureubeuen ubé-ubé kuasa. Ka troh beurita kamoe peugöt mulod i meulasah. Alhamdulillah bak lôn meusaboh kaméng. Nyan di cara tameunyoe na péng. Nyoe. Maka ilôn kumeulakée ilôn sabe-sabe ilôn beukaya aku. Ban kaya mak meutuwah ban troh cara teuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, cupo ka troh? Nyoe. Cupo duek ilée piôh. Sab ban tapiôh nyang kurusi tapiôh. Ban taduek uman meukilat-kilat kurusi nyoe. Teungoh tapiôh-piôh sab geubot jus meunyoe bak rumoh ureuëng kaya. Ada sitrok cap patong. Bak rumoh ureuëng kaya paleng kureueng sitrok cap patong. Tanyoe patong sagai sitrok tan. Sitrok nam-nam tabi. Keu ka taduek tam geuteugon até sab lupiet takheun bak cara teuh. Hai, ilôn hana kuwoe malam nyoe boh. Oh gat, hana peue-peue cupo. Cut da treb-treb neujak bak cara. Man pat kuéh, yeh pat kama neuéh. Blam tatamong lam kama. Ban taduek spring bed ureuëng na péng nyan 8 juta jeuem spring bed. Tanyoe 8 juta mari-mari spring bed toilet leungkap. Gobnyan gasoe geuh. Sab ban taéh, oh man leupon that gasoe nyoe kon ka seu-uem. Tacok teuk AC, AC. Tet, tateugon AC. Sih, lupie lam punggong teuh lupie. Oh man lupie that lagoe. Dudoe, grah teuh. Grah teuh dispenser ureuëng kaya modern net tateugon keunai teubiet rot deh. Ka lagée dispenser tanyoe. Peureulée seu-uem na seu-uem, peureulée lupie na lupie, peureulée hangat na hangat. Hawa teuh tiep buka kulkas ka boh anggor. Boh anggor di dalam. Dudoe ka sakét iek teuh. Lam kama manoe ka na, lam prokon kama ka na kama manoe. Lhée uroe han tawoe-woe. Cara teuh. Ban tajak talok yue tutong raga, udeueng wat. Ban ta udeueng 80 wat udeueng. Oh man hantom meutapajoh. Lhée uroe han tawoe-woe. Ilôn troh bak Abang Don, nyoe hana kuwoe malam nyoe, jeuet bang. Jeuet. Tapi hana kupeugah bak ma neumiet teukot curiga. Hana kuwoe ilôn meunyoe lagée nyoe, meuiluwa san-san teungeut ku kuéh. Nyan neueu meunyoe cara na péng neubi lé Allah na raseuki. Tanyoe meuhan teujeuet kaya-kaya gasien. Hai tem jak cara bak tanyoe. Pane tem jak. Ban troh yai deh ilée meucaru harok bak pintoe. Hai Abah Rot dari Trieng Abah Rot. Ukeue kon u likot glak tatrom bluk tatamong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bluk geupeuduek. Oh, ka troh cupo got. Boh duek ju. Ateueh haleue trieng duek. Blam that. Ka lheueh taduek tangieng, ié hana troh-troh. Pane ié mi rumoh geutat. Nyang na ié galon sagai, aqua hantom geujieb. Hai cupo, neutamong keunoe u rumoh. Gét. Blam tabeudôh, krak beukah rok ngon labah. Ka palih teubiet su teuh. Kiban bangku ipeugöt. Labang ka meucula-cula, untông rok kubeukah, meunyoe beukah peue laén baki. Beudôh tamong u dalam, meutaduek ateueh. Taeu kipah angén meujasé han ék lé. Ai na ka peuseuk kipah angén ateueh kée, lumpah su-uem. Ka peuseuk kipah angén. Beuet ié pane sitrop cap patong, nyang keuh ié sitrop nam-nam meunyoe na. Pajoh ruti-ruti nibih masen nam dua krek. Dudoe takheun lé tanyoe, "Kuéh inoe ilong." "Göt, ma pat kama, pane kama cit saboh sagai ilong kama." "Ka aneuk ku saboh. Ma ilong pat kuéh, ikeue TV na neujhing." Meuduek di keue TV, tanyoe di TV tan sinyal. Papua TV ngon TVRI dua boh sinyal. Ka taduek seumalam teungoh di teungeut teuhat. Saboh macam dudoe sakét ié teuh. "Ha keuh!" Empat lam kama, "Sakét ié ku ikei. Pat kama manoe?" "Oh, neupreh ilée hana neutupat, meunyo hana kupeugah." Neuteubiet siat bang, ya sudah keuneuk jak u kama manoe. Teubiet cut bang. Geuba sente saboh. Umpat sente wak. Hai geupeu sente. Hana neujak u kama manoe. Man pat. Ah, neujak laju neubuka pintoe dapu. Beureuh neubuka bèk rhot pintoe-pintoe kèe u luwa. Óh lheueh nyan neutreun laju, beugöt-göt neutreun. Baroe wanèh rab patah gaki geuh teusireuek geuh. Bèk silap neusok, ipeutu-peucok. Teumé cah lé uleue hana umu neulé. Lam até tanyoe ka maté ku ikei malam nyoe. Ié sakét that. Man pat kama manoe, neujak aju beutupat, roh bak-bak geulima neuwèe wie. Neupeutupat bacut teuk na bak pisang, nyang keu lam bak pisang nyan neutrak. Nyan lagèe nyan peureulèe udép. Biôh-biôh keudéh. Maka peureulèe kaya. Tanyoe ureueng gasien beuseunang keu ureueng kaya, beusayang teuh keu ureueng kaya. Kadang tanyoe hana geubri keuseumpatan lom lé Allah na mudah. Sabab watèe ka mudah hana sayang teuh lé keu syedara, ka sombong teuh, ka tatôb kaca, tatôb kaca moto, meungon Honda tajak meujan-jan, tatôb droe-droe teuh deuh gob. Nyan neukalon mak, maka tanyoe bèk iri lam udép, beuseunang keu ureueng nyang na dan beusayang keu ureueng nyang le ileumèe, nyang tuha pun tamupat. Maka watèe ibadat bèk na iri-iri nyan. Dengki-dengki pinah mandum-mandum, keu ka bèrèh, ka. Marah bèk na watèe taibadat. Dendam-dendam nyan pinah. Peue lom dendam ngon syedara paleng marah. Dendam ngon lakoe hana teurimong ibadat. Maka lôn peugah, meuseu droeneuh ka dawa ngon suami teuh, ka dawa. Meuseu cok uroe. Ka keuh dawa, ka lheueh dawa laju, beudôh gobnyan meugeuduek ateueh bak meja makan, geuduek teungoh cungke-cungke goe. Di goe ka ruhueng ka lagèe puam. Ah, droeneuh neuk jak seumayang leuho. Nyan bèk jak tueng seumayang ilèe. Jak laju keu lakoe, dong beugöt timang, bèk that neudai keue kok geutakat neuh. Meusampéng bacut, sunyueng ju jaroe. Meu'ah hai! Geuseuôt lakoe geuh. Pajan peuilhab teuh. Sabab hantom meurokon lheueh paké meu'ah laju. Meurokon asai lheueh paké, keudeh uroe raya meunyo na meu'ah. Nyan pih sigoe ngon jamé ya. Meu'ah. Kheun lé lakoe, pajan peuilhab teuh. Uroe nyoe barô phon. Man pakon? Hai kujak bak pidato beuklam. Ah, kujak bak pidato kan geupeugöt lé Abang Dun, lé Abang Dun geujak lé Teuke Dun. Geupeugöt bak rumoh na geuundang teungku. Geupeugah Abinas beunteut teubayang keu teungku nyan ureueng itam raya panyang meumesè meujanggot lom. Bang kukalon ubé pluek aqua rayeuk. Tapi geupeugah haba masalah ureueng inong jeuet keu asoe syeuruga. Ilong Abu cukôp galak keu asoe syeuruga. Abu geupeugah kon, meunyoe tanyoe ureueng inong hana gèt ngon lakoe, han geutueng ibadat, han geutueng ibadat, han jeuet keu asoe syeuruga. Maka meunyoe dawa-dawa, geuyue lakèe meu'ah laju. Maka ilong bak malam nyoe lôn lakèe, bak uroe nyoe lôn lakèe meu'ah bak droeneuh. Ka neupeumeu'ah, geuseuôt lakoe. Man talakèe meu'ah, nyoe. Ho taneuk jak, hai keuneuk jak seumayang. Berarti hana paké-paké lé. Hai hana, sabab keuneuk jak seumayang. Ma lheueh seumayang, lheueh seumayang, paké lom. Nyan neukalon, meunyoe meunan bèk beungèh-beungèh ngon syeuruga teuh. Hana trép tamudép ngon lakoe, hana trép. Ka geuwoe bak Allah pané lom. Siap preh laén, ka lom teuntèe göt nyang lagèe nyan. Meunan keuh kira-kira. Teuma meunoe mak, hai. Cara peuseunang bèk lé, na peureulèe jeuet keu asoe syeuruga? Peureulèe. Na cara peuseunang lakoe lhèe peukara. Ék neuingat? Lhèe. Cara peuseunang lakoe lhèe peukara. Peurtama, pruet beutroe. Pruet beutroe. Nyang keudua, mata geubeumangat sabe. Nyang keulhèe, ranjang beubèrèh, lôn surah saboh-saboh nyak jeulaih. Nyang peurtama, pruet beutroe. Lakoe bèk teumé deuk. Bèk sampoe ureueng agam beungoh teubiet jak u keudè, jak meukat, hana pajoh bu, jak u blang, jak u glé, hana pajoh makanan, keureuja bangunan, lawok seumén, hana geupajoh makanan. Teubiet dari rumoh beungoh-beungoh, jak duek bak keudè kupi, jieb ie kupi saboh glah, pajoh adèe kak nah wakrek. Nyan pih nyan hana geumadé kak na. Meunyoe hujue lagée nyoe pane geumadé, ya adé kak la lah. Atawa adé kak phah. Ladôm bu bungkôh geupajoh 5.000 saboh bungkôh, nyoe bée bungkôh 5.000, bu binoe bungkôh pruet lakoe hibée raya ék droe. Maka beungoh-beungoh tanyoe ureueng inong tamagun. Geuseuôt ureueng inong, "Kon hana kumagun, hai Teungku, han kuteumé magun, sibok ku." Peue han sibok? Beudôh éh poh 6, tateumé magun. Tabeudôh éh poh 6. Aneuk miet ka jaga. Beudôh tanyoe ureueng inong seumanoe aneuk. Peusok bajée jak intat bak sikula. Woe bak sikula bi empui iték. Empui iték meuteumé bi, empui lakoe han meuteumé jok. Meunyoe meunan droeneuh ureueng inong neubeudôh éh poh 5 nyak meuteumé magun. Ureueng-ureueng awai kon poh 5 geubeudôh éh, tinggai that lôn. Poh 4. Poh 4 ureueng awai geubeudôh éh. Keu bukti tateupeue, tinggai watée manyak lôn, mak lôn jameun. Poh 4 ka geubeudôh. Keu tateupeue ka su geulungku bak dapu poh 4. Nya Teungku Haji watée ubit-ubit tanyoe jameun. Ka su geulungku bak dapu poh 4 beungoh. Gruh, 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 gruh. Gruh, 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 gruh. Gruh, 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 gruh. Su geulungku bak dapu. Inoe na cit su geulungku keu lé bak dapu lam kama. Lam kama ideh su geulungku teungoh garu kurab. Gruh, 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 gruh. Gruh, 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 gruh. Poh 4 ka geubeudôh éh. Geubeudôh éh poh 4. U ka lheueh geukuk, pisang ka lheueh geureubôh. Nyoe takeunang atra jameun biôk Bang Don. Ingat, peulom meunoe geupeugah lé Teungku Haji, rumoh kisah inoe jameun, uroe nyoe alhamdulillah ka lagée nyoe. Taingat kisah jameun, mak tanyoe uroe jih. Ka geubeudôh poh 4, poh 5 ka adan di meulasah. Ka adan di meulasah, di meuseujid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Beudôh mak geutanyoe geupeutoe bak pintoe kama mak, atau buet-buet tanyoe uroe jih. Aneuk, aneuk, beudôh aneuk ka suboh aneuk, beudôh, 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 beudôh aneuk, ka suboh, beudôh. Bék éh lé aneuk. Éh watée suboh aneuk meutuwah hana mudah raseuki. Kheun ureueng jameun papa udeb. Papa nyan bisa hana mudah raseuki, bisa hana teunang, hana bahagia, le masalah, na urusan, hai tueng lé keuluwarga. Aneuk, malaikat rahmat aneuk geutreun watée suboh. Meunyoe malaikat rahmat treun watée suboh, tamong lam rumoh tanyoe, tanyoe mantong teungeut aneuk, malaikat rahmat geuteubiet, rugoe tanyoe bak suboh nyan. Beudôh aneuk seumayang suboh, bék éh lé, han geutamong malaikat rahmat. Nyan jak tatanyong lé geutanyoe. Malaikat rahmat han geutamong mak? Han. Malaikat mawöt, kah phon geucok. Beudôh laju, beudôh laju, han jeuet lé. Beudôh, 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 beudôh. Preuek teukeujot tanyoe nyang tuha. Tanyoe agam, tacukéh adoe dah hai. Ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh, bék lé ka éh, ka beudôh, ka beudôh, beudôh laju. Nyoe bak geutamong dalam geutampa keu, tampa kah-kah han teuk. Ka tabeudôh tanyoe, beudôh ya seumayang suboh, beudôh mak tanyoe geutaju lom keudeh bak dapu, nyan neukalon geujak magun. Maka ureueng awai mandum beudôh suboh. Gata na tabeudôh-beudôh suboh? Bék ka bli óh kutanyong. Ka jaweueb nyang jujur nyak kubi péng sateuk 2.000 keu sapo. Na geupeugoe suboh watée beungoh? Kok jujur droe aku. Hai, lôn, glah 4 SD ka geupeugoe lé abi jameun Bang Don. Glah 4. Adan suboh lom, meutuwah. Abéh SD, SMP mantong gampông, gohlom kuasa jak u dayah, gohlom na péng abi. Kareuna kamoe ramé, 11 mandum. Dan geupeulewat saboh-saboh ilée. Lôn meutheun. Glah 3 meutheun. Abéh SMP, 3 thon SMP di gampông. Reutak nyoe lôn SMP. Rutin lôn beudôh suboh. Han jeuet han beudôh suboh, paleng pantang kan saboh tima, saboh drom, ilôn geusiram jameun, meunyoe hana kuseumayang suboh. Óh lheueh nyan abéh SMP jak u Tanoh Mirah Teungku Haji. Ideh sép keutat seumayang suboh i Tanoh Mirah. Nyan meunyoe hana tabeudôh lé peugoe lé hari. Ideh kamoe na Teungku Karya. Geujak laju gobnyan, geuba ié saboh ploh aqua rayeuk, geuboh silang lom bak ujong. Nyan meunyoe hana tabeudôh, geutamong lam bilék, kon ateueh muka geuprét, peuhit, geusilak ija krong, lam punggong geupreuek. Nyoe kan? Nyoe kupeugah bak kah, bék kapike buet. Nyan ni kamoe, ye ni umu timphan rubah jikhém jih. Hai pike, ka beudôh lom ka duek bék rubah ka bak kakhém. Bék kapike nyang hana seumayang suboh. Na muphom? Na muphom? Beuna seumayang Padum rakaat? Keu jipeuet. Oh, dua. Dua, ka that teuingat keu lumboi dua, ka hai kupike. Boh ka keudeh ka leupah. Hai mak. Han jeuet, han seumayang suboh. Lôn woe bak Walid Bayu, teubiet Tanoh Mirah. Seb keutat seumayang suboh. Dudoe lôn peugöt dayah droe, 2018. Hana masalah lé ngon suboh. Lôn woe dakwah meuseu lagèe nyoe, troh u dayah poh 4. Nyoe tanyong awak nyoe, nyoe padum yai dayah lôn. Troh u dayah poh 4, lôn éh sijeuem, poh 5 lôn peugöt peungumuman. Lheueh lôn peugöt peungumuman, kadang ék lôn teubiet meunyoe hana mumang that, lôn jak peugoe awak nyoe, lôn jak peugoe mandum seumayang suboh. Nyoe kheueh rahmat geudidik lé mak teuh jameun. Nyoe Bang Don. Maka Bang Don di Malaysia kamoe ideh, gobnyan cit toe ngon meuseujid geupakat lôn, Abinas, taéh inoe malam. Seumayang bak meuseujid nyang toe ngon rumoh lôn, rutin ureueng nyoe mak meutuwah. Geudidik lé mak jameun. Maka na peureulèe aneuk geutanyoe bi seumayang suboh mak, na peureulèe? Na peureulèe? Dari manyak didik aneuk meutuwah nyoe. Meuhan mak meutuwah, meucok mata, meuiek idong. Aneuk nyang kandong 9 buleuen, aneuk nyang tapeulahé wahnan ala wahnen, aneuk nyang tapeurayeuk, teudong utang-utang bak tapeusikula, bak tapeubeuet, singoh óh tawoe bak Allah di akhirat meupisah ngon tanyoe. Pakon meupisah? Jih tai seumayang. Maka neupeugah lé Nabi, "Esoknya umatku mereka dalam keluarganya persis laksana binatang pada lampu." Geuibaratkan binatang bak lampu. Na saboh keulompok binatang, watèe bak lampu awaknyan ramé-ramé meusapat-sapat, lagèe keurimue nyoe, jih meusapat. Nyoe kheueh neupeugah lé Nabi, tamsilan keluarga esoknya. Mereka yang akur dengan sesama, mereka beriman dengan sesama, mereka ada ibadah dengan sesama, maka singoh lam syeuruga geupeusapat mandum di akhé, geupeusapat droe ngon lakoe, geupeusapat mandum ngon aneuk, singoh ideh tameurumpok. Tapi mak meutuwah, meunyoe aneuk lam donya tan ibadat, singoh di akhirat neugambarkan lé baginda Nabi laksana ujoe. Ujoe pakriban? Saboh-saboh saho ipo. Maka beuna ibadat. Neu-eu droeneuh, dukon jak aneuk muda hana ibadat lé dum. Karena dari manyak? Man óh ka muda hana ibadat, ibadah tapeukawen, troh bak rumoh tuan, ék seumayang. Ah? Ék seumayang malam suboh phon, suboh dua, suboh keulhèe. Suboh keupeuet ka ilom tuan teuma jih. Ka ilom tuan, pun na geujak u meulasah tuan. Nyan sira teubiet dari kama jih ipeungoe punyueng bak pintoe tuan. Kadang tuan teungoh geuseumayang ngon ma tuan di dalam. Bai deungoe tuan teungoh geuseumeupeuglah. Su nafah tuan. Hék that. Lam até gata paléh tuan kèe. Tan seumayang suboh. Dudoe ipeungoe lom. Ipeungoe lom ipike ma tuan kadang na seumayang sidroe. Ma tuan teungoh cocok ayat ngon yah tuan. Man su nafah sagai beda. Ma tuan nafah tahun tinggi. Lam até lagèe ku meukaôi nyan tuan. Ék seumayang aneuk tanyoe. Maka ka kheueh mak meutuwah ureueng awai teutap geupeuseumayang aneuk watèe suboh. Ka lheueh mi neu ureueng awai. Ka lheueh tanyoe ka taseumayang, beudoh mak tanyoe tajoe lam bak dapu. Pisang ka lheueh geureuboh, teumé pajoh beungoh nyan pisang reuboh. Dugok ka lheueh meupeugöt, beungoh nyan meuteumé pajoh dugok. Pak-pak, beungoh nyan meuteumé pajoh pak-pak. Na ka teupeue pak-pak lé awak droe kah? You understand what the meaning pak-pak? No. Pak-pak, di pisang, di pisang, dilawak-lawak dipakai beureunèe, di dalamnya ada kelapa, dibalot ngon ôn pisang, pak-pak namanya. Pak-pak hana tông ka pajoh ulèe ka. Nyan, tateumé pajoh pak-pak, ban taneuk jak sikula teuingat Teungku Haji. Takisah jameun nyak teuingat keu seujarah. Bèk tuwoe teu seujarah jameun. Ban taneuk jak sikula geukheun lé mak teuh. Hai! Han jeuet jak sikula ilèe. Pajoh makanan. Meunyoe hana pajoh makanan, ka jak sikula awak droe hana ka pajoh makanan, nyan keunong mah sakét pruet ék bak dong iteubiet. Jirét tanyoe. Pajoh makanan geukheun, geubeudôh mak tanyoe meugeucok teuh pak-pak dua goe binoe raya. Blak geupeuduek. Lheueh geuiréh-iréh pak-pak mandum, kheun bak geutanyoe, "Ka bèrèh, seureubu!" geukheun. Ka tapajoh, teungoh-teungoh tapajoh ka u adoe teuh. Watèe u adoe teuh geukheun lé mak teuh, "Ka teumbok adoe ka bèk meuté jih." Beudôh glak tateumbok adoe teuh, blak tibé pak-pak u luwa. Kacok ka peuleupah ngon ié geukheun. Muka tapeutamong ngon ié ka troh uroe geukheun dudoe geubeudôh abi geugeuti dua goe. Ah, nyan ka troe ka jeuet jak sikula geukheun. Beudôh tanyoe cok tah. Tah jameun keureutah toko na teuingat neuh. Kiban na teuingat uroe jih keureutah toko. Tah seunan teukalé geujak mak u keudè gak bloe patua titék ibi tah saboh. Keureutah toko meutameureubot-reubot teungoh aduen teuh. Nyan keureutah meutuwah nyan teutroh meukula nyang keu buku tinggai polpen ka teujeuh u yup. Ban tamat tah toko geukheun lé mak teuh. Bèk ilèe kajak, buka tah. Ba pak-pak rumoh sikula geukheun. Ban tabuka tah meugeucok teupak-pak ubé nong raya, bluk geuculok lam tah. Lagèe rhot rudal Israel. Watèe tajak phôn timang, lheueh keunong pak-pak ka singèt. Roh bak pintoe rumoh sikula singèt. Geutanyong lé ibu, "Eu! Singèt lagoe!" Taseuôt tanyoe, "Pak-pak, ibu!" Ureueng awai bèk mayang seb jeumot magun, mak meutuwah tawoe sikula tateumé pajoh geuleupak, na teuingat neuh. Geuleupak, kon geuleupak u. Empoona nyoe? Oh, atra nyan lah. Malam tateumé pajoh cagru. Nyang keujeuet lôn peugah droen beujeumot neumagun. Hai. Na tukon ureueng agam beu-o geuwoe malam na tukon? Makanan hana i rumoh. Ilôn ka lheueh kutanyong bak ureueng agam. Hai pakon beu-o neuwoe u rumoh neuduek sabe bak keudè kupi. Hai ék kuwoe kèe teungku. Sapeue ata ni rumoh. Taduek bak keudè kupi lagèe nyoe na soe peutaba kueh-kueh meusikrek. Nyan, neu. Maka droeneuh neupeugöt makanan malam-malam. Peue neupeugöt boh kodok. Jak u keudè bloe laju, keunan pisang-pisang wak nyang murah ka itam-itam kulét. Hai kulét sagai itam, asoe göt jih. Neukheun bak awak meukat, "Bang, pisang nyan bèk neuböh, neubi keu lôn." Ikheun lé awak meukat, "Keupeue neukak?" "Hai keuneuk kuwoe u rumoh." "Peue neuk neubi keu kaméng?" "Bèk neujaweueb nyoe, kaméng meunyanggô i rumoh." Neucok laju pisang wak meudua boh isi, malam poh-poh 9 malam, duek laju droeneuh blak neupeuduek pisang. Puka laju pisang, bluk neuboh layan, cok beureuné tiek u dalam, boh resep biôh sapeue teuseurah, ramah pisang. Apabila peureulèe bèk siblah jaroe neuramah, dua-dua blah neuramah. Dua-dua blah. Sira neuramah pisang lam até, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana. Lagèe nyoe leukét pisang nyoe, ya Allah, beulagèe nyoe leukét cinta gobnyan keu lôn, ya Allah. Ya Allah, seudeh ku that-that baroe." Ka neuklik teuma, tadu bak Allah. "Ya Allah, seudeh ku that-that baroe. Geujak ngon lôn u pasai. Geujak ngon lôn. Tapi mata geuh ateueh Kak Ni." Man kuteupeue Kak Ni nyan saboh SMP dua keu jameun. Kutakot lagèe kheun awak jinoe CLBK, cinta lama bersemi kembali. Nyoe, keu ka neuramah-ramah laju ban dua blah jaroe neuramah. Teungoh-teungoh neuramah ka gata idong nyoe. Hiah beureusen, bèk u luwa, layan. Nyak meutamah resep biôh. Neuramah laju. Nya, ka tapajoh boh kodok malam nyan. Lagèe nyan ié jaroe tanyoe ma eu. Ié jaroe tanyoe keunan lam makanan cinta seulama-lama han leukang-leukang. Maka lôn peugah ilôn bak ureueng inong, meunyoe droeneuh tagun kuah, nyan santan bèk neuyue ramah i keudè. Keunan lawét nyoe kana meusen peurah santan nyan. Kamoe ureueng agam pam teumé pajoh lam ié jaroe droen. Neuyue ku jeuet i keudè, troh u rumoh neuramah keudroe neuh. Dua-dua blah neuramah. Neuramah ju dua-dua blah. Meunoe santan putéh, ukèe ijo, i santan ka itam. Apabila peureulèe bèk neujak mita sareng, watèe neusareng, ngon singkèe neusareng. Ha. Cinta seulama la, droeneuh beujeumot ma, cara peuseunang suami pruet ka saboh. Nyang keudua, cara peuseunang lakoe mak meutuwah, mata geubeumangat sabe. Peue muphom, droeneuh beutari sabe. Alah hai teungku ikèe, sikali lagèe nyoe hi ku. Hai hi neuh ka beutôi lagèe nyan, i kamoe ureueng agam, ateueh nama ka meutem ngon droeneuh nyan ka tari bak mata. Tapi neupeulagak lom, lagèe rumoh tacét nyak ibeudôh warna, tapula bungong lagèe nyoe nyak udép suasana, droeneuh meunan cit beutari watèe i rumoh, mandum na tari ku teungku, lagèe tari neujak bak pesta. Kiban tari nyoe? Meuatrét-atrét, ikeue tualet meunyan meupok ngon ngeumari. Lagèe tari neujak bak pesta dumna i rumoh. Nyoe kon jak bak pesta lagak. I rumoh hi burong. Meutadoh tameudeuteh tan droeneuh. Hai poh 10 malam mantong ngon bajée baby. Malam beukatari leubeh-leubeh malam. Ban neueu jeuem, poh 11 malam. Nyoe karab geuwoe, karab geuwoe, nyoe karab geuwoe meeting. Saban geuhnyan meeting sabe bak keudè kupi, gob ék bupati geuhnyan meeting. Ban neueu jeuem poh 11 mak kan, nyan sab neutamong ju lam kama manok. Phon ilée neupareksa bée nafah. Tanyoe ureueng inong di sampéng ureueng agam beuwangi bée nafah. Bék bée nafah, bée nafah naga. Pareksa bée nafah. Nyak, pareksa bée nafah watée keuneuk toe ngon suami, pareksa. Meunyoe jan teuingat lam até nyoe bée nafah peue bée geuntot. Neucok sikat igoe, neusikat igoe. Neubloe nyang meuhai sikat igoe sikrek, nyang 15 ribée ya. Bék jak u keudè bloe sikat igoe nyang 3 ribée wa krek. Dua goe tasikat ka kumang ka lagée sikat bajée. Meujan-jan meureuloh keung-keung deungon sikat igoe. Ka lheueh neusikat igoe ka neubeurkumur-kumur, ka béreh galom. Sikat aki-aki. Ukai tanyoe ureueng inong beugleh. Keunoe beugleh tanyoe ureueng inong. Nyoe keunoe-keunoe tanyoe ureueng inong beugleh keunoe. Bék keunoe ka lagée gambé bu. Meutadoh dan keunoe. Ladôm ka cerah-cerah ka lagée ateueng geupila. Oh taéh malam meucaroh ngon keuleumbu keunoe. Bék meunan. Hai. Keunoe tanyoe ureueng inong beulagée boh manok. Bék lagée boh kodok. Ladôm malam meucaroh ngon keuleumbu. Bak ikat keuleumbu seumangat ka lé keudeh kheun bak ureueng agam. Nyoe malam nyoe taikat keuleumbu dua teuk. Malam baroesa sidroe kulumpah jra ku. Nyoe droeneuh ikat bak ulée lôn bagi keu ureueng agam ka béreh ka sibok ikat laju. Ka that jula malam ka taneuk éh. Lheueh ikat keuleumbu blôk-blôk dalam ban balek thuep putôh teulô. Geukheun lé lakoe, "Thok tarek!" Geutôi peurumoh, "Hana roh kuikai." Man dua teusagai lam kama, thok cit tarek. Dudoe geujaweueb lé ureueng inong ka jujur geubacut, "Meu'ah hai." "Hana, kusengaja." "Man pakon?" "Hai bak kubalek meucaroh ngon keunoe ku." Ka lheueh neusikat keunoe-keunoe, ka béreh, cok pon Ek Miracle, bloe saboh. Pon rhah muka, nyak glowing bacut wajah teuh. Boh lip-lip. Kadang jula-jula malam gobnyan geubeudôh, roh beungieng ateueh muka tanyoe, ceuria geuh, muka tanyoe glowing meukilat. Nyoe ban geungieng ateueh wajah geutanyoe hana moho teuingat. Di muka ka pucat, bibi ka tho. Teuingat geuh, "Ya Allah, ku ka maté." Ka béreh, ka lheueh neurhah muka-muka, ka pareksa teumpat rawan keucelakaan. Toh teumpat rawan keucelakaan, geutiek. Cok, pareksa geutiek, pareksa geutiek. Pakon neupeugah meunan Teungku ilôn, na peureunah kujak bak rumoh ngon poh 11 malam, lewat peurumoh ibai geutiek, putôh bulée idông. Idroe lam até meunyoe lagée nyoe peurumoh, nafah gohlom meutheun maté ka that. Pareksa bai geutiek, com bai geutiek, com. Neucom keudroe ban neucom bak aneuk maté. Com bai geutiek. Bai ban moto cungéh. Cok Rexona boh, hana Rexona boh Rexini, hana Rexini sabon ekonomi keunan lipik aju. Ka béreh galom, boh minyeuk wangi, minyeuk wangi boh. Bloe nyang meuhai saboh, minyeuk wangi Axe. Kesan pertama begitu menggoda, setelah itu terserah tetangga peugah lawan nyoe. Man ka tuha aku buku, man ka tuha jeuet bèe-bèe apison. Bèe GPU. GPU bèk lam kama, luwa kama peuduek. Nyan meunan cara peuseunang, ka pakriban cara mata geuhnyan beumangat tanyoe beutari sabe. Ka dua, nyang keulhèe ranjang beubèreh hana teucuta lé malam ka jula. Lom bak awai seujarah, Aminah umu 6 buleuen lam kandungan ka meulinggai suami teucinta. Lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Ketika lahé baginda Nabi, keadaan bumi bergetar. Ketika bergetarnya bumi, bergetarlah Ka'bah. Patong-patong nyang na lam Ka'bah anco geurubong pampom, termasuk Lata dan Uzza, tersungkur, dia bersujud kepada Allah yang Maha Kuasa. Ka keuh mak meutuwah, watèe geukalon lé Abdul Muthalib patong dum ka abéh anco, Abdul Muthalib beurada lam Ka'bah, teubiet u luwa Ka'bah, ban neupaléh mata ateueh rumoh Aminah, neukalon jiteubiet saboh cahya meunembus atap hingga langét nyang keutujoh. Teubayang lam até Abdul Muthalib, "Ya Allah, apakah ini yang Engkau janjikan dalam mimpiku? Akan lahir dari keturunanku seorang nabi, la nabiyya ba'da, dan tanda-tanda kenabian bak beungoh nyoe ka teujadi." Ka kheueh mak meutuwah, beudôhlah Abdul Muthalib deungon rasa peunasaran bak beungoh nyan, beurangkatlah geuwoe geujak kalon peue nyang teujadi di rumahnya Aminah. Geuwoe, geuwoe, geuwoe. Geujak, geujak, geujak. Seumaken toe ngon geuwoe harum seumeubak wangi, seumaken toe ngon geujak beungoh ngon seumaken beucahya. Geujak, geujak, geujak. Geuwoe, geuwoe, geuwoe. Seumaken tajam laju bak geujak, seumaken tajam laju bak geuwoe. Geuwoe, geuwoe, geuwoe laju tajam. Tajam, tajam laju bak geujak, seumaken tajam bak geujak, ju seumaken tajam bak geuwoe. Kareuna peurjalanan nyang jiôh, hai geupike geuwoe laju tajam. Meugeuplueng teuk. Yeh ho u rumoh Aminah. Troh keudeh geutulak pintoe. Tamong u dalam geutulak pintoe kama. Ban geutulak pintoe kama, jiteubietlah saboh cahya nyang peungeuh meujeureulah ban neukalon lé Abdul Muthalib. Ka teuéh sidroe bayi nyang mungil, meubalot ngon ija putéh, wajah gleh meucahya meuwareuna, cucoe neuka lahé. Beudôh Abdul Muthalib paleng u likot, hab geutulak mari. Óh mari ka geutulak, geupuka pintoe, geutareklah ija sawa. Hab geutarek ija sawa, geukrék. Hab geulhat ateueh bahô, nyan neukalon malam nyoe ija sawa ka na. Neucoklah baginda Nabi nyang mantong bayi, ini contoh saja. Hab neupeuduek lam tingkue, lam geunapiet lagée nyoe. Geucok ija tingkue, meugeutingkue teuk ka geutingkue. Nyan, neueu ka geutingkue. Nyoe ka hana meuoh lé cara. Nyoe lagée nyoe. Kon, pakon? Meubalek, meubalek ija tingkue peue meubalek lôn? Ah, meubalek ija tingkue. Boh teuteh ju keudeh sabab siblah. Ah, samat miet siblah poh bacut, sab geutingkue. Nyoe lagée nyoe geutingkue tanyoe jameun, keunoe ka ngieng, keunoe ka ngieng. Nya lagée nyoe geutingkue teujameun. Nya, kalon, eh? Geukalon geutingkue tanyoe jameun, geucok ija nyoe geutiek keunoe. Óh lheueh nyan geuculok keunoe dalam bacut, geutarék sangen lheueh geuculok keunoe dalam meugeubeuet teuk, geubeuet u ateueh bée rhot tanyoe. Geubeuet. Nya, na teuingat keu jameun. Nyoe lagée nyoe geutingkue tanyoe jameun, kon mangat that. Mangat that uroe jih geutingkue. Cék hék geulimak tanyoe. Bék watée ka rayeuk lagée nyoe, grob keunoe, cen kudeh. Geujak sikula gadôh tawét-wét. Nyoe lagée nyoe geutingkue. Ka lheueh geutingkue Nabi tanyoe, ho geumé? Ha. Ubak su duya. Ah, ukeue Ka'bah. Lheueh geupeukeulileng tujoh goe Ka'bah. Beudôh Abdul Muthalib neupeucom Hijr Aswad nyang na bak sagoe Ka'bah. Ban neupeucom Hijr Aswad, maka bak watée nyan geuntalah Ka'bah. Peuranté nyang meuikat pintoe Ka'bah tum putôh, pintoe Ka'bah pun teuhah, iteubiet su lam Ka'bah. Abdul Muthalib ka lahé cucoe Nabiullah Ibrahim, nabi nyang peureunah peugét kamoe uroe jih, neupeutamong kamoe lam Ka'bah. Maka neupeutamong lah baginda Nabi lam Ka'bah, lheueh neupeutawaf, neuteubiet u luwa Ka'bah, neudong lah Nabi Abdul Muthalib di ateueh makam Ibrahim. Ikeue Ka'bah na makam Ibrahim, na Hijir Ismail. Ban neudong bak makam Ibrahim, inan kheueh neurasikan nama, "Hai ureuëng Meukah, hai ureuëng Quraisy, uroe nyoe lôn peugah bak gata, cucoe lôn, lôn rasikan nama Muhammad. Muhammad nama di bumi, Ahmad nama di langét." Watée geuboh nan Nabi tanyoe Muhammad, iprotes lé awak Quraisy, peue ikheun, "Hai Abdul Muthalib, han cocok taboh nan Muhammad, kareuna gohlom na di Meukah nyoe nan aneuëk agam Muhammad, dan gohlom na di Arab nyoe nan ureuëng agam Muhammad." Jaweueb Abdul Muthalib, "Hai aneuëk-aneuëk lôn, cucoe-cucoe lôn, keuneuk boh nan peue nyang galak aku, peue urosan kah?" Nyan neueu nan ureuëng awai, kan seb lagak? Seb lagak. Nan ayah Abdullah, hamba Allah. Nan ma Aminah, wanita terpercaya. Nan aneuëk Muhammad, orang yang terpuji. Abdullah ayahnya, Aminah ibunya. Muhammad nama anaknya. Mantap, cocok, oke, nan ureuëng awai. Nan awak jinoe tateuoh that. Nan yah hai si John. Nan mai Jenny. Lahé aneuëk Johnson. Ka keuh Nabi geutanyoe geupeususu lé Suwaibah Aslamiyah dan Halimatu Sa'di. Peuet thon geujaga lé Halimatu Sa'diyah. Puwoe bak Aminah, 2 phon 2 thon neujaga lé Bunda Aminah. Umu Baginda Nabi 6 thon, wafeuet bunda teucinta. Soe nyang jaga Nabi tanyoe? Nya Abdul Muthalib. Dumna treb, 2 thon, umu Nabi 8 thon, meuninggal Abdul Mutal-, soe nyang jaga Nabi tanyoe lom? Abu Thalib. Umu 25 thon, neupeunikah deungon Sayyidah Khadijah. Umu 40 thon, hana deungoe. Padum umu Nabi neupeunikah deungon Sayyidah Khadijah? Nyoe hana treb lé, karab troh bak wafeuet Nabi, bah hana teunoh seujarah. Padum umu Nabi neupeunikah deungon Sayyidah Khadijah? 25 thon. Umu 40 thon, neuteurimong wahyu peurtama lam Guha Hira. Umu 51 thon, Baginda Nabi hijrah dari Meukah u nanggroe Taif. Woe dari nanggroe Taif, Baginda Nabi neupeu-Isra dan Mi'raj bak umu 53 thon, Rasulullah hijrah dari Makkah ke Madinah. Watée troh Baginda Nabi u Madinah, beliau terus berjuang, beliau terus berkorban, terlibat dengan padum-padum boh prang nyang rayeuk lagée na, termasuk Prang Uhud. Baginda Nabi sampai patah gigoe neuh lam Prang Uhud. Mak meutuwah ayah yang berbahagia, Nabi geutanyoe hana geupiôh, prang demi peperangan, perjuangan demi perjuangan, pengorbanan demi pengorbanan, Islam semakin jaya. Bak umu Nabi 63 thon, wafeuet meuhadab Allah nyang Maha Kuasa. Soe nyang wariskan Islam? Sahabat Nabi Khulafaur Rasyidin, Abu Bakar, Umar, Utsman, Saidina Ali. Soe nyang melanjutkan perjuangan? Umayyah, Bani Abbasiyah, Fatimiyah, kerajaan Islam Turki Utsmani, masa kejayaan Islam. Thon 1511, Islam jaya inoe di Aceh, mak meutuwah. Masa kerajaan pertama, Kerajaan Aceh Darussalam. Thon 1636, Islam semakin jaya, Aceh semakin jaya. Lam bumoe Aceh jiteubiet gah, lam bumoe Aceh jiteubiet minyeuk, lam Aceh jiteubiet méuh. Aceh kana nanggroe droe, kana raja droe, kana beundera droe, kana seutempel droe. Thon 1873, mak meutuwah. Seubab kafé blah radeh laôt hana seunang jih. Meujikirém teuk Beulanda rot laôt. Ijo laôt, iba meuriam, ubé raya meuriam iba, raya meuriam nyan ngon meuriam beulina. Teujadi prang nyang rayeuk lagée na, teujadi prang nyang beukeupanyjangan, ureuëng Aceh teutab hana talu. Thon 1442, Beulanda jiwoe, datanglah Jeupang. Beureutoh teujadi prang nyang rayeuk lagée na, tapi ureuëng Aceh hana talu. Beudôh Syekh Abdul Jalil di Capling, teujadi prang nyang rayeuk lagée na, sampoe Jeupang payah beurangkat, silop-silop tinggai di Aceh, silop Jeupang. Na beuhe ureuëng Aceh, na beuhe. Pakon ureuëng Aceh hana talu prang? Pakon ureuëng Aceh tempo dilée beurtahan prang, prang nyang beukeupanyjangan? Kareuna ureuëng Aceh awai beuhe ngon kreueh. Maka geupeugah lé ureuëng jameun, "Aneuëk, gata kreueh, beubeutôi-beutôi kreueh, lagée kreueh kayée beujeuet keu taméh rumoh. Meunyoe leumoh, gata beubeutôi-beutôi leumoh, lagée leumoh taloe jeuet taikat tampông rumoh. Meunyoe su'uem, gata beubeutôi-beutôi su'uem, lagée pui jeuet tateumeuteuet. Meunyoe leupie, gata beubeutôi-beutôi leupie, lagée leupie ié jeuet tamanoe ngon tajieb." Aneuëk meutuwah, óh beurhadapan ngon musoh, bék tapiôh meusaboh langkah, bék tapeugasée meusaboh padé éh. Umpama, pat nyang tatôb inan beumupajak, pat nyang tatak inan beuluka, pat nyang taireh inan beumeuirang. Meunyoe ka tamuprang, bék takeubah seunjata. Deungon kalimat takbir, Allahu Akbar, bangkét seumangat prang, bangkét seumangat jihad, maka Aceh tempo dilée maju dan makmu. Pakon Teungku meutuwah Aceh dilée maju? Pakon Aceh dilée makmu? Kareuna ureuëng Aceh awai na tujoh boh falsafah udeb nyang geupakée. Teungku, na peureulée nanggroe beumakmu? Na peureulée gampông beumaju, tujoh boh falsafah udeb ureuëng awai bék takeubah. Dah tujoh. Peurtama beuna ibadat. Keudua beuna hareukat. Keulhée beuna istirahat. Keupeuet beuna meumasyarakat. Keulimong beuna adat. Keunam beuna adab. Keutujoh beuna iéleumé. Nyang phon beuna ibadat, lam gampông beuna ibadat mandum. Beu-udeb jamaah i meulasah, beu-udeb jamaah di meuseujid. Leubeh-leubeh meuseujid neu lôn jak meunoe mak ubé-ubé raya meuseujid lam gampông tanyoe. Nyoe meuseujid ka raya, asoe ék rayeuk-rayeuk. Hamba-hamba Allah geumita péng geumeukat. Macam dum geu-useuha, na péng geupeugét meuseujid lam gampông tanyoe. Ék tatem peupeunoh meuseujid nyan. Maka beuna ibadat, limong boh watée udeb jamaah. Limong boh watée beu-udeb azan. Nyoe Teungku Haji, na gampông azan saboh watée sagai mugreb. Insya hana ngon suboh. Man pakon hana ureuëng azan? Hai memang ka hana ureuëng, man nyang hana ureuëng azan, tagaji. Kiban tagaji? Hai, sigoe azan 50 ribée. Nyang ilôn singoh kudaftar lam gampông nyoe. Oh, hana lagée nyan, peuék gaji Teungku Imum. Sibuleuen 3 juta, 5 juta. Jaga azan lagée nyan limong boh watée. Nyan barô maju gampông. Meuhan ka keuh soe azan inan. Soe azan nyang keu ureuëng tuha. Ureuëng tuha azan, aneuk muda nyang item. Hai daripada hana geutoho jak u laén. Azan ureuëng tuha, watée geuazan payah geucok jan lé nyang itibé nafah aku. Ka geuazan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Meujan-jan ureuëng inong geungieng u langét, "Peue ka geuh hana buleuen?" Hi geuh hana buleuen. Tadeungoe meulasah jih Teungku Haji, ideh saboh macam. "Hayya 'alas shalah!" Ikeu lé aneuk muda, peue kamoe kumat moto ikeu meulasah. Bék meunan, lam gampông beu-udeb iba nyak maju. Ak beuna hareukat, beujeumot, tanyoe ureuëng inong ikeu rumoh beutimoh ôn sôp. Bék troh bak ôn sôp payah bloe. Neumita tima-tima beukah, neuboh ék leumo keunan u dalam. Bék neuboh ék leumo curet, han udeb. Pula ôn sôp, beutimoh bak-bak rheu, pula capli-capli rayeuk ikeu leumoh lam pasu. Bék beu-o hana mupeue. Noh uroe beunai tamong péng tanyoe ureuëng inong meu-20 ribée. Tacreuh keu keureupuk. Tapeugét kuéh-kuéh beungoh tapeuduek bak keudè. Tacreuh kacang-kacang, geusok lé ureuëng inong, kan han kutreuh, hana laba ku hai Teungku. Pane laba, treuh kacang dua boh mok, pajoh keudroe saboh mok. Beujeumot hareukat, istirahat malam éh. Bék gadoh duek bak keudè kupi meeting, uroe teungeut pajan hareukat. Beuna istirahat, beuna meumasyarakat kompak lagée nyoe. Beuna adat, adat bak po teumeurhom ka lheueh geuatô. Beuna adab, akhlak, beuna iéleumé. Nyoe kheueh fungsi. Na dayah lam gampông, na rumoh sikula lam gampông, na balée beuet lam gampông. Cok keunan jak jok aneuëk. Hana cara peumaju gampông meunyoe kon ngon iéleumé, hana cara. Jeupang maju ngon iéleumé. Na tom neudeungoe Jeupang? Ngon iéleumé. Nyan neukalon kiban maju Jeupang. Padahai Jeupang ka lheueh fak luwak Teungku. Thon 1445 jitiek bom lé Amerika, bom atom. Nagasaki, Hiroshima fak, 140 ribée maté Jeupang. Itanyong lé awak Jeupang bak ureuëng tuha Jeupang, "Abu," bahasa tanyoe, "hana lé nanggroe tanyoe ka fak luwak, pakon? Itiek bom lé Amerika ka abéh maté neueu mandum, man peue na tinggai?" "Nyang na tinggai guru." "Oh, meunyoe meunan meunoe, maju nanggroe tanyoe, guru mantong tinggai. Gata nyang muda-muda, jak bak dum bak guru jak meurunoe." Neukalon teuh Jeupang kiban hayeue. Nyoe mak kipah angén nyoe, soe peugét? Awak Jeupang. Son, awak Jeupang, moto tanyoe ék awak Jeupang, seumakén thon seumakén gét. Manyak-manyak lôn uroe jéh peureulée telepon, pajah jak bak warong telepon. Rayeuk lôn bacut, ka jiteubiet HP, HP tituet kana. Titituet, titituet, titituet. Meunyoe hawa main game nyang keu game uleue nyang na iplueng-plueng. Meupok lé HP ka maté lé. Dudoe ipeuteubiet lagak lom lé awak Jeupang. Iduek iseumike 10 minét, peue kupeugét lom nyan itamong péng. Itanyoe taduek cit taseumike, peue kupeugét lom nyan iteubiet péng. Dudoe ipeugét HP daun, HP kodok, iboh kamera. Oh, kamera meutuwah nyan meujan-jan óh tapoto kaméng watée ta-eu ka meuruwa. Oh, man nyoe hana paih. Oh, peugét HP beulagak lom. Kamera-kamera hana payah lé bloe. Nyan neuôh uroe jih peureulée kamera, ka meulok kamera. Watée-watée pesta tanyoe uroe jih kiban kamera. Kamera mantong kheun satu, dua, tiga. Dara barô ngon linto, dong beupah. Satu, bék meukleb, bék meukleb. Sabab 36 ôn sagai negatif jameun. Bék meukleb, bék meukleb. Satu, dua, tiga, pri, ipoto. Ban icuci, katan mata siblah. Dudoe pike lom lewat Jepang. Payah tapeugah HP beulagak bak HP kana kamera. Nyan neuôh kana kamera, nyan neukalon HP kiban ka tari. Modern cilet-cilet bak HP, neuôh. Modern gesek-gesek, 200 hana payah lé gesek. Modern hiah bak HP ka heu keudroe. Nyan neuôh mic, manyak-manyak lông uroe jih, mic tawa manyak lông teungku meutuwah. Tajak meudike teusét lidah teuh. Uroe nyoe kiban lagak ka mic jih, hana pakèk lé taloe, nyan hana pakèk lé taloe mic nyoe. Awak Jepang peugah tinggai mat. 200 hana payah pakèk taloe, hana payah mat. Mic ateueh angén, ho ngon ijak, ijak keudroe mic. Ngon awak Jepang bék maya, uroe jih cukôp hék neumagun. Nyoe, bu kôh hék tatagun, ipeuteubiet yong ma lé Jepang. Nyan mantong yong ma atra Jepang. Uroe nyoe ka hayeue lom lôn kalon bak TikTok, yong ma ka lé tagun bu mantong. I sampéng yong ma jeuet tagun kuah, kuah-kuah masak sigoe ngon bu. Peugah lom eungkôt-eungkôt jeuet creueh, eungkôt ka jeuet creueh, kuah ka masak, bu-bu ka béreh. 200 pajoh hana payah lé, tinggai hah culok labah. Bék mayang ngon awak Jepang, keulumbu, na neuôh keulumbu Jepang. Ba lewat bak TikTok. Batée tatamong lam keulumbu, tét tateugon. Iteuhah. Bluk talôb, tét tatôb, hab itôb, keulumbu gob. Keulumbu tanyoe. Abéh rumoh geuteupéh ngon labang. Meunyoe roh mantong peulampong kawé peuleueh bak tanyoe, mantong silaôt Jepang pih nuhat. Hai maju-maju, ureueng Aceh gadôh geumeupaké, pane maju. Nyan neueu meukuéh mantong, mantong kuéh sot-sot. Es krim mantong cilet-cilet nyan, es krim tanyoe. Cilet-cilet. Ipa roh-roh ureueng es krim lam es krim. Ba geucungkui. Es krim gob, Mixue. Tinggai peuduek plôk, 20 ribèe saboh plôk. Es krim tanyoe 20 ribèe dua boh bleh. Kuéh uroe raya na maju. Dari manyak lông kuaji, empe nuhat mantong kuéh sot. Geukarah. Marke nyap. Bau thén. Litam cikok lom, thop pajoh. Maka han maju tanyoe Aceh sabab gadôh tameupaké. Maka ngon ileumèe, meunyoe meunan aneuk nyoe jok bak dayah mak meutuwah, jok bak balè beuet, peurunoe agama. Meunyoe hana agama han keumah mak meutuwah han keumah. Sabab meunoe, hai, óh tanyoe maté tinggai lhèe peukara padum. Nyang peurtama, óh tanyoe maté mak meutuwah, sadaqatun jariyatun. Seudeukah jariah. Masa udeb lagèe nyoe, na tameuseudeukah? Masa udeb lagèe nyoe, na tawakaf? Nyan kheueh nyang peungon tanyoe di alam kubu. Nyan kheueh nyang peupayong geutanyoe watèe uroe bangkét. Hana soe tulông. Maka lôn peugah bak droen, hai mak, droeneuh mantong udeb lagèe nyoe. Cita-cita lam até beuna monbo saboh keu dayah ateueh nan droe. Beuna balè meusaboh ateueh nan droe. Meunyoe kaya lom, beuna musala atawa meuseujid ateueh nan droe. Meunyoe tanyoe singoh ka maté hana soe lé meuseudeukah, hana soe lé wakaf, aneuk galom teuntèe, èt hat galom teuntèe. Lôn nyang ka u likot, na aneuk ka jipeuraét hareuta mandum. Lheueh jipeuraét mandum tinggai rumoh saboh, rumoh santeut rumoh. Kheun lé aneuk nyang tuha, "Ah, Teungku, kiban cara tapeuraét rumoh nyan?" Jaweueb kamoe, tabagi peue nyang tabagi, mandum ka na beuheuek, tapi meunyoe neutanyong bak kamoe, rumoh nyan bèk lé tabagi. Man kiban cara? Tajok keu ayah pulang, tajok keu mak pulang, mak ngon ayah hana lé. Kiban cara tajok? Cok rumoh, lheueh bak u dayah, peugöt keu balè. Göt Teungku, meunyoe meunan kamoe musyawarah ilèe. Meujeumusyawarah Teungku meutuwah 2 buleuen musyawarah, lagèe sidang MPR DPR. Ijak aneuk inong bak lôn meutuwah teungoh lôn seumeubeuet uroe Jumat. "Abi, na lôn." "Rumoh nyan Abi hana jadèh wakaf keu dayah." "Pakon?" "Geupeugah lé abang nyang tuha geulakèe bloe keu gobnyan." Na weueh até. Na weueh até. Rumoh tapeugöt. Aneuk tapeurayeuk, tapeusikula, tapeubeuet, jih ka carông, jih ka rayeuk, maté tanyoe, jangankan harta nyang diusaha lé jih, harta nyang tanyoe keubah han jipulang lé, na seudeh. Hana peuharab bak aneuk. Droe uroe nyoe seumiki, kiban naseb droe teungoh maté, kiban naseb alam kubu soe peungon meunyoe kon harta. Jinoe jeuet takhém-khém, jeuet tahieng-hieng. Nyoe singoh maté, malam singoh padai, padai lam kubu. Dumnoe malam seupit, dumnoe leupie, wéh pat lam jrat lam uteuen, bak lôn yue ba saraya lam uteuen ipeuéh. Dumnoe leupie, dumnoe sunyi, ngon su burông ka seb yo teuh. Bak ulée jrat iklik burông, hana yo noh. Bak ulée jrat iklik. Burông. Bak ulée jrat. Bak aki laén lom. Burông cok. Meutaklik teuk, ya Allah, daleh. Tabalek u ié tanoh, tabalek u sampéng tanoh, u yup tanoh, ateueh tanoh, ya Allah. Malaikat, ya udada keu burông, ya udada keu burông. Geutôi lé malaikat, hana payah lé ya kah keu burông, malam nyoe kah pih ka jeuet keu burông. Nyan barô tamong tarok ie mata, maka masa udeb droe bék sayang keu harta. Hai, Abdurrahman bin Auf hana geupiôh geumita harta watée uroe. Abdurrahman bin Auf. Sampai Allah neupujoe lam Al-Qur'an, ketika Abdurrahman bin Auf geupeuteubiet harta bak saboh prang musim panas. Meunyoe beurokon asai malam jak bak Nabi, uroe mita harta, malam jak bak Nabi. Trok bak Nabi, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasul, lôn ka na péng lôn useuha, meutuwah gata." "Peue na ya Rasulullah, droeneuh peureulée demi keumajuan agama droeneuh?" "Abdurrahman bin Auf, lôn singoh lôn jak muprang. Kumpulan, peureulée kendaraan prang, peureulée fasilitas prang." "Ya Rasulullah, mandum keupeurluan droen bak harta lôn." Teujadi saboh prang musim panas, ureuëng han tem teubiet. Abdurrahman bin Auf ngon Saidina Utsman geuteubiet, harta-harta geupeuteubiet. Allah neupujoe lam surah Al-Baqarah. Peue neukheun Abdurrahman bin Auf, "Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Perumpamaan harta nyang gata bi bak jalan Allah laksana orang menanam satu biji. Bak saboh biji nyang jitanom nyan, jitimoh tujoh boh cabeueng. Bak cabeueng nyang saboh jitimoh nyan, jimuboh 700 boh kayée nyang leudat-leudat. Neukheun lé Allah, "Abdurrahman bin Auf, harta nyang gata bi bak jalan Allah, seumaken gata bri, seumaken le, seumaken banyak memberi, seumaken banyak menerima. Jangan karena kamu putus asa. Sesungguhnya Allah Maha Kaya, neulipat ganda pahala harta keu gata." Maka Abdurrahman bin Auf seumaken kaya, teungku meutuwah. Peureunah bak siuroe neumeulakée beugasien, "Ya Allah, neubri lôn, ya Allah, beugasien. Bék lôn kaya. Meunyoe lôn kaya, ya Allah, lôn takot rumoh lôn seumaken lheueh, meuseujid hana bak harta lôn. Ya Allah, lôn takot ngon kaya lôn, moto lôn seumaken meutamah, tapi saboh balée han meutamah ngon harta lôn. Han ék lôn peutanggong jaweueb singoh ngon Droen, ya Allah, neupeugasien lôn." Tapi doa Abdurrahman bin Auf mukhalafah ngon janji Allah. Allah kan meujanji, ureuëng nyang geumaséh, ureuëng nyang bri-meubri, seumaken meutamah. Maka Abdurrahman bin Auf seumaken kaya. Seumaken geubi, seumaken kaya, seumaken geubi geulipat ganda. Nyoe kheueh mak meutuwah nyang peungon tanyoe di alam kubu singoh, itulah saboh. Nyang keudua, ilmu nyang bermanfaat. Nyan pih kadang masa udeb hana tapeubeuet ureuëng. Ileumé teubatah, na saboh teuk harapan bak aneuëk nyang saleh. Pat aneuëk nyang saleh nyan? Hana laén seulaén bak peundidikan agama. Neujak jok beuet. Ka tamat SD, bék neukeubah lé i rumoh mak, neubak u dayah, neubak u dayah. Han beukeumbang aneuëk i rumoh lagée bak pisang. Peureulée bak pisang nyan beurayeuk bak, peureulée bak pisang nyan beurayeuk isi. Cok aneuëk pisang, cabot dari keureumeun mai, ba keudeh bak pisah, teumpat nyang beupisah. Bak pisang nyan akan rayeuk, isi-isi akan jimuboh rayeuk. Meunan umpama aneuëk takeubah i rumoh, SD tamat i rumoh, SMP hana taba saho, sampoe singoh han beukeumbang. Meunyoe meunan cok jok bak dayah. Na ureuëng kheun meunoe Teungku Haji, tajak jok bak dayah aneuëk hana masa depan. Soe peugah? Na neukalon ureuëng dayah deuk na? Hana. Kiban tapeugah hana masa depan ureuëng dayah? Meuseu lagée lôn malam nyoe. Lôn kon ureuëng dayah. Kon na masa depan ni lôn. Meuseu lagée malam nyoe lôn pidato. Kon na masa depan nyoe. Na kah? Nyan neukhém ka kuteupeue jih lôn makna. Hai muphom jih meuseu lheueh pidato, biasa na seudeukah. Hai nyan biasa. Mainoe hom. Ilôn meunoe lôn peugah bak droeneuh, keu peukara seudeukah meubacut hana lôn pike. Pakon hana neupike? Peue lôn pike, lôn ka geupike lé Abang Don ngon Ku Haji bak éh. Geupike lé, ku sayang ku ka binah ngon ku, geucukéh lé meujan-jan ngon Abang Don nyoe ka tamah BO2, neutamah BO2. Geuyue tamah lom neupike buah. Nyang keujeuet lôn kupeugah bak droeneuh, lôn keu peukara seudeukah, jujur lôn peugah bak droeneuh, keu peukara seudeukah, na pih jeuet, hana pih han jeuet, hana susah aku. Daleh pih tawoe bak rumoh aduen droe teuh, bak rumoh ayah droe teuh keunoe, peue susah teuh keu seudeukah. Hana geubi talakée, peue susah. Maka bék susah-susah, beuseunang hat. Alhamdulillah, mak meutuwah bak malam nyoe seunang até bahagia teurasa. Lôn kalon droeneuh ramé, maka deungon keuramaian beu Allah peutrön rahmat bak tanoh nyang mulia nyoe, bak rumoh nyang mulia nyoe, beuneubi beureukat lé Allah. Amin ya rabbal alamin. Doa geutanyoe mandum dan doa kamoe mandum Teungku Haji. Thon nyoe tanyoe tapeugét lagée nyoe, tameudoa beuseuhat badan, seuhat pikeran, tanyoe thon ukeue beuleubeh rayeuk lom bak malam nyoe. Amin ya rabbal. Doa kamoe mandum droeneuh beuseuhat, seuhat mandum, seuhat keuluwarga, Allah neupeutroh ban hajat, Allah beuneupeutroh ban cita-cita. Seunang até kamoe ureuëng gampông nyoe, kon droeneuh nyang seunang até mantong. Lôn meurasa teuharu dan bangga. Lôn hawa that mak, lam gampông lôn beulagée nyoe, tapi hana. Hana meutuwah lôn, seb hawa teuh na lagée nyoe, na lagée Teungku Haji, na lagée Bang Don inoe geukalon tanyoe geupeugét acara lagée nyoe. I kamoe gampông meudakwah meubak meulasah dan, tapi tanyoe bak rumoh geupeugét lagée nyoe. Maka alhamdulillah, beuseunang até dan beugét doa tanyoe mandum. Aduen geutanyoe, droeneuh nyang tuha mungken adoe neukadang, aneuëk nyang leubeh tuha lom aneuëk droeneuh nyang ka beurhasil lagée nyoe. Tameudoa, tameulakée bak Allah, seumaken sukses, seumaken jroh, seumaken bahagia, dan neupujoe lé Allah lagée neupujoe Abdurrahman bin Auf. Amin ya rabbal. Tanpa terasa, jeuem poh 12, 2 jeuem ka lôn tuan bicara, mi meutuwah. Kata demi kata, kalimat demi kalimat, ya tibi bak lé salon tuan, moga bermanfaat bagi pribadi lôn tuan sendiri, kiranya beujeuet ubat peunawa keu geutanyoe dumna. Ka keuh terakhir, mari geutanyoe berdoa, tabeuet jaroe. Mari geutanyoe tawa tabeuet jaroe, nyang han jeuet keunong doa, ka jeuet beuet punggong. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma stajib du'aana wasyfi mardhana warham amwatana. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe, neupeuamphon desya gurée-gurée kamoe. Ya Allah, neupeulahé keu kamoe aneuëk nyang saleh, aneuëk teuleubeh dalam agama, cinta keu Allah, cinta keu Nabi, cinta keu ummi, cinta keu abi, juga cinta keu mandum syedara. Ya Allah, seandainya nyang hadir di antara kamoe bak malam nyoe na nyang ba tuboh nyang sakét, bék ilée neupeupisah kamoe deungon majlis nyoe, ya Allah. Sigohlom neuangkat sakét nyang na bak tuboh kamoe, ya Rahman. Ya Allah, bak malam nyoe kamoe peugét dakwah, kon kareuna ria, bukan pula kareuna takabur, akan tetapi semata-mata karena rindu akan Baginda Rasul Mustafa. Sekalipun kami tidak pernah melihatnya, ya Allah, sekalipun kami tidak pernah hidup pun bersamanya, namun kerinduan selalu troh teuka, kecintaan pun selalu troh tiba. Ya Allah, seulama lam masa udeb kamoe, neubi kamoe beumampu meuziarahi akan kubur Baginda Rasul Mustafa. Sekalipun pun kamoe hana neubi keuseumpatan, maka esoknya di akhirat di dalam syuruga, neubi beumeusapat sajan Baginda Rasul Mustafa. Amin ya rabbal alamin. Ya Allah, le that nikmat Droen nyang kamoe pajoh. Nikmat Droen selalu turun laksana turunnya embun di keheningan malam, sehingga menumbuhkan tanaman-tanaman walaupun di tanah yang gersang. Rahmat Droen, ya Allah, selalu neupeutreun, kadangkala desya kamoe selalu neuangkat. Neupeuamphon ubena desya, neupeujeuôh ubena bala, neupeusapat kamoe beserta para anbiya. Ya Allah, bak malam nyoe kamoe hadir keunoe untuk memperingati akan lahir Baginda Rasul Mustafa. Beurkah lahé sang keukaséh Droeneuh, ya Allah, beu lagée nyoe kheueh beurkah bak teumpat kamoe peringati akan lahir keuhadiran Baginda Nabi-Mu, ya Rahman. Ya Allah, bak teumpat nyang kamoe duek nyoe, neupeutreun rahmat, neupeutreun keubeurkahan, neupeutreun rahmat keu kamoe mandum, dan neupeutreun rahmat dan gaséh sayang Droeneuh. Neutamah rahmat di ateueh tamatan rahmat Droeneuh, ya Allah, dan neugaséh beuleubeh gaséh pula, ya Rahman. Neutamah gaséh sayang di ateueh tamah gaséh sayang, ya Rahim, ateueh keuluwarga teucinta bak rumoh nyang bak malam nyoe peringati akan keulahiran Baginda Droeneuh, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng syik kamoe. Andai kata gobnyan mantong udeb, neupeupanyang umu, neupeusehat badan, neupeusehat pikeran, neupeuseulamat iman. Andai kata ureuëng syik kamoe ka awai ilée neupeulikot donya, nyang bak malam nyoe ka geubeurangkat bak saboh teumpat nyang begitu jiôh, geuteumpoh jiôh that bak tujuan. Ureuëng syik kamoe geujak sidroe jatoe, ya Allah. Watée geujak uroe jih hanya tujoh ôn ija kafan nyang geuba. Ija nyan keutika ujeuen rhah ngon ka abéh bulut, óh mata uroe trön ngon ka abéh beukah. Ya Allah, kamoe hana meutuoh bayangkan pakriban keuadaan ureuëng syik kamoe lam rahsia Droeneuh di alam kubu. Ureuëng nyang hana lé nyan, ya Allah, ureuëng nyang sangat beurjasa lam udeb kamoe. Ureuëng nyang peureunah peulahé kamoe, ya Allah. Ureuëng nyang peureunah mendidik kamoe, ya Rahman. Ureuëng nyang peureunah hira kamoe, ya Rahim. Ureuëng nyang peureunah teudong utang geuba geupeurayeuk kamoe, ya Arhamar Rahimin. Ureuëng nyang sangat beurjasa lam udeb kamoe nyan. Seumaken kamoe rayeuk gobnyan seumaken tuha. Seumaken kamoe teuga gobnyan seumaken leumoh. Seumaken kamoe dewasa. Ureuëng nyang hana nyan, ya Allah, uroe nyoe ka tiada. Ingin kami berbalas jasa kepadanya, ya Rahman. Rumoh nyang kamoe peugét harapan até beukeuteumé éh ureuëng syik kamoe. Keundaraan nyang kamoe bloe harapan até beukeuteumé duek lam keundaraan nyang kamoe bloe. Ya Allah, kamoe punya keuheundak, Droeneuh pun punya keuheundak. Ureuëng nyang kamoe gaséh, nyang ingin kamoe balah jasa, uroe nyoe gobnyan ka tiada. Ya Allah, campakkan rasa cinta dan kasih sayang lam até kamoe. Setiap doa lheueh ibadah kamoe, beuna doa keu ureuëng syik kamoe, ya Rahman. Setiap harta nyang kamoe mita harta, ya Allah, harta nyang kamoe mita nyan beuna bagian ureuëng syik kamoe, ya Rahman. Harta kamoe beuna seudeukah dan wakaf ateueh nama ureuëng syik kamoe, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, kamoe hana meutuoh bayangkan pakriban keuadaan ureuëng syik kamoe lam rahsia Droeneuh di alam kubu. Kadang watée geubeurangkat uroe jih hana sép amai nyang geuba. Na ibadah kadang kala nyang teulewati kon geuseungaja, ya Allah. Kadang bak geumita raseuki keu kamoe. Watée geubeurangkat uroe jih hana sép amai nyang geuba. Malam-malam lagée nyoe, kadang kala ureuëng syik kamoe teungoh neuseksa, neucabot seksa. Ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Allah, limpahlah kasih sayang kepada kamoe. Laksana neusayang para nabi dan para rasul. Ya Allah, lagée nyoe kamoe meurumpok bak malam nyoe. Lagée nyoe kheueh kamoe neupeurumpok seulalu, ya Allah, hingga thon ukeue. Seandai pun kamoe hana beusama lé lagée nyoe, demi ya Allah, esoknya di akhirat, di dalam syeuruga Droeneuh, beumeusaho, beumeusapat kamoe deungon gurée-gurée kamoe. Ya Arhamar Rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12, meutuwah ayah yang berbahagia. Dua jeuem paih ka lôn tuan bicara, kata demi kata, kalimat demi kalimat, ya tibi bak lé lôn tuan. Moga bermanfaat bagi pribadi lôn tuan sendiri, kiranya beujeuet ubat peunawa keu geutanyoe dumna. Insya Allah, di lain waktu, lain kesempatan geutanyoe akan berjumpa kembali. Sekalipun keudeh hana lé berjumpa di dunia, tameudoa, tameulakée, tameugadée bak Allah, beuberjumpa esoknya di akhirat di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keuh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Doa lôn keu droen lagée nyan. Doa droen keu lôn pun beumeunan. Beuneutamah saboh teuk doa, ka troh ulôn tuan jak bak droen bak malam nyoe, beutroh ulôn tuan woe bak keuluwarga. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.